Ni bula, ni bula. Vinaka vakalevu na sema mai ena yakavi vinaka ni siga nikua, bogi ni Siga Tabu. Mai Viti, sa oti tiko qo na veimama ni walu ena Siga Tabu ni ka-30 ni siga ni vula o Okotova ni yabaki 2022. Ni bula, ni bula, ni mata vinaka mai. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veitalanoa ena bogi ni siga nikua. E viavia tadre toka vakalailai na mona livaliva mai Jamani ena bogi nikua. Au nuitaka ni rawa ni o ni rogoci keirau vinaka. Kevaka o ni vakarogo tiko mai ena Facebook, ena noqu taqa ni veva ni Talanoa with Doctor T, ke rawa ga ni o ni tukuna mai ke rawa ni o ni rogoci keirau vinaka tiko. Oi, vinaka. Bula vinaka tau Serei Maboki ni Korosaya, naita Jone Batiwale, dou bula vinaka, Sere Tute Laufitu, bula vinaka, Mesa Malumu, bula re. O, vinaka vakalevu, io. Au via tukuna tiko ga ni viavia leqa tiko vakalailai na noqu mona livaliva yani qo i Hamburg mai Jamani. Ia kevaka o ni rogoci keirau vinaka tiko, sa totoka ya. Ka bibi ga me rogo na domona na noda vulagi dokai. Sema sara tiko qo mai na tauni totoka o Nadi. O Mrs Seramasi Latianara. E sema sara tiko mai qo o koya, ena nona gadreva o koya me mai talanoa tu vei keda ena bibi ni veika e lako curuma. Kau marautaka vakalevu na nona yalodina me veitaratara mai na nona vinakata o koya me wasea na nona italanoa, me da vuli kece kina o keda. E? Vuli kece kina o keda na marama. Sega tale ga ni guileca kina o ira na turaga. Dua na ka bibi tale ga ya, e? Dina ni marautaki tiko na Pinktober ni vula oqo o October, se Okotova, se vula i Balolo Lailai, ia ka ni marau ni rawa ni gole mai na marama oqo o Seramasi me mai talanoa vei keda, ena rawa tale ga ni ra vuli kina na turaga. Se vakacava, Sera? Okay. Dina sara, ni bula vinaka marama yani. Io, se vinaka, vinaka vakalevu sara nomu. Io. Vinaka vakalevu na nomu sema rawa mai. Ia, me vaka ga na kena ivalavala. Dina ni malumu tiko noqu internet. Eda na gade ga nikua i Vanuabalavu. Na marama oqo, marama ni Vanuabalavu. Da marautaka sara vakalevu na nona sema rawa mai o koya vei keda ena siga vinaka nikua. Eratou tukuna tiko mai na wekada oqo ni rogo vinaka tiko yani na veitalanoa. Kena ibalebale e sega sara ga ni dua na leqa na kena rorogo. Ia eda marautaka ni rawa ni da veitalanoa rawa, e. Ia me vaka ga na kena ivalavala, eda na rogoca ga oqo e dua na sere. Me vaka ni marama tiko ni Vanuabalavu na noda marama vulagi, eda na gade mada kina ena yakavi oqo. Naka. Lomaloma na toba vakaloloma, tiko kina na veimataqali roka. E domoni, e domoni, ko Lau e loma isaisa, ko lomaloma. Oi awe, oi awe, sita. Ia, ia, o na kaukala, na toma au rui domona, rui domona, isaisa, o lomaloma. Ko Apenisa na vu O Yahweh, o Yahweh, sita. Ia, ia, o na kaukala. Na toma au rui domona, rui domona, isa, isa, o lomaloma. Isa, isa, o lomaloma. Isa, isa, o lomaloma. Sa rogorogo vinaka dina na sere qo, kauti keda sara ga ki na yanuyanu totoka o Vanuabalavu ena yasana vakaturaga o Lau. Vakabula sara tiko yani vei kemuni taucoko sara na veiwekani ena vanua cava ga o ni sema tiko mai kina ena tiki ni gauna oqo. Vei kemuni na sema tiko mai Viti, dou bula vinaka na sema tiko mai na yasana vakaturaga o Tailevu. Vaka tale ga kina na yasana vakaturaga o Ba, vei kemudou mai na Vualiku, Cakaudrove, Bua, Macuata, sega tale ga ni guileca kina na yasana o Lau. Da marautaka ni sema tiko mai na noda vulagi nikua, Sera Masi Latianara, ena nona gagadre me keirau mai veitalanoa ena vuku ni mate a tauvi koya tiko. Ena mai talanoataka o koya vei keda ena bibi tiko ga ni veiwasei, ni rawa ni wasea o koya na nona italanoa, me rawa ni da vuli tale ga kina o keda na kena vo. Me vaka au sa vakamacalataka tiko mai liu, na veitalanoa oqo, eda na kaya, o, oqo nodra beka ga na marama. Ia au kila ni levu sara na turaga era dau vakarorogo tale ga mai ena porokaramu oqo, rawa tale ga ni ra vuli tale ga kina ena vuku ni bibi ni da raica na mate ni se lailai, sa da cakava kina e dua na ka. E dua na ka bibi ena keirau na mai veitalanoa tiko kina kei na marama oqo, Sera Masi Latianara. Malo bula, Sera Masi. Ni bula vinaka, marama Yanu. Isa, ni bulabula vinaka tiko na yakavi nikua? Io. Sa vakabula raraba tale tiko ga yani vei kemuni na turaga kei na marama ni vakarorogo tiko mai na vatavata vinaka oqo. Au vakavinavinaka vakalevu vei Doctor T na nona ciqoma meu mai nona vulagi dokai. Ka ena yakavi nikua na noqu na mai wasea tiko ga na veivosakitaka tiko ga na ulutaga, koya me baleta tiko ga na mate qo na kensa ni sucu kei na marama. E sega vei keda tale ga na marama, vei tale ga na turaga. Sa dina taucoko sara ga, e. Ka qo eda na vuli kece kina, eda marautaka ni dua na vula e dau biu tiko vakatikitiki ena noda loma ni yabaki, na vula o Okotova se vula e bolaola lailai, e dau vakayacori tiko, vakatokai tiko na Pinktober. Me vaka ni o nomuni a vakauta mai, Sera Masi, na itaba e toka kina na reveni, au kila ni o na qai vakamacala mai kina. Ia se bera mada ya, rawa ni vakamacalataki kemuni mada na nomuni koro, koro ni vasu, kei na vanua ni a susu mai kina. Na vakalevu, marama Yanu. Na vaka ga ni sa vakamacalataki oti, na yacaqu o Sera Masi Latianara. Au cavutu mai na koro mai Daliconi, na yanuyanu o Vanuabalavu, na yasana o Lau. Au vakawati i na koro Susui, vasu i Sawana o Nitauta, tolu na luvequ, rua na yalewa, ka gone tiko na tagane. Au vasu i Nukuni, Ono-i-Lau. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Sera Masi, na nomu vakamacalataki kemuni mai. Vakacava na vanua ni a vuli kina? Ni a koronivuli cava mada ni a vuli kina na nomuni se gone yalewa lailai mai me yacova na nomu sa mai tamata bula tu qo, noqu marama? Sa vinaka. O noqu vuli mai na primary school, au vuli mai na koronivuli ga mai na koro i Daliconi. Na gone yasa i Daliconi Fijian School kina. Na qai veisau qo sa na Daliconi District tu beka, District School. Au pasitaka mai na noqu veitarogi ni intermediate na kalasi ono, kau gole mai me mai vuli i Suva. Mai kalasi vitu sara i na Navesi Primary School i Delainavesi. Kalasi walu au sa gole sara i na Lautoka, kau lai kalasi walu sara i na Lautoka Fijian School. Au sa qai mai vaotia na noqu vuli na koronivuli ni vei ira na gone yalewa i Delainavesi, BMS, au tekivu mai kina na Form 3. Yacova sara na gauna au lai vakacavara yani kina na noqu yabaki ni vuli i Delainavesi. Sa totoka, totoka vakaoti. Vakabula sara tiko qo vei ira kece na vuli oti mai Delainavesi, vei kemudou na BMS Old Girls, dou vuqa vei kemuni o ni dou sema tale tiko ga mai ena noqu ivatavata. E ka ni marau ni sema tiko mai qo e dua na marama vuli oti mai Delainavesi, o Seramasi Latinara. Keirau na mai veitalanoa tiko ena dua na ulutaga bibi, me baleti keda sara tiko ga na marama, wili tale tiko ga kina o ira na turaga. Ia nikua ena mai talanoataka o koya na nona bula kei na veika e lako curuma. Me vaka na nomuni sa vakatikotiko qo mai Nadi, Sera, dua tale na vanua ni a toki kina se bera ni sa qai gole ena yasayasa vaka-Ra? Tiko voli ga mai Suva, na gauna ga au gole mai kina i Nadi meu mai vuli na tabana ni saravanua, mai keirau mai sota kina kei na turaga neitou na watiqu, ka mani keirau sa mai tu sara tu ga i Nadi ena yabaki 2000. Me yacova sara tu ga mai qo. Sa totoka, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu na nomu wasea mai. Au kila ni vuqa sara tiko na wekamudrau era sema tiko mai na veitalanoa ena yakavi ni siga nikua. Kau gusuki keimami tiko ena noqu vakavinavinaka vei kemuni, Sera, ena nomuni yalo vinaka kei na nomuni gadreva mo ni mai wasea na nomuni talanoa, e. Vakauasivi na mate qo na kenisa. Vuqa vei keda na iTaukei, vei au mada ga, ni dau rogoca na vosa ya vaka e dau lako mai vei au na rere, lako mai vei au na rarai, isa ena tauvi au beka, se so tale ga na wekaqu e a tauvi ira tale ga na mate qo, na kenisa. Rawa ni o ni talanoataka mada vei keda, Seramasi, na cava o ni a donuya ena gauna sa tauvi kemuni kina, sa o ni kunea mai kina na mate qo ena kena sa vakadeitaki ni sa tauvi kemuni. Rawa ni o ni vakamacalataka mada vei keimami? Naka, a tekivu ena yabaki 2019. Na gauna ya au cakacaka tiko kina, au a cakacaka tiko ena Fiji Airways Premier Lounge ena airport e Nadi. Bera niu lai cakacaka, na gauna au tekivu curu kina ena vanua ni cakacaka qo, au a tiko voli ga i vale. Cakacaka tiko neitou ta, cakacaka tiko yani mai Vanuabalavu. Mani yaco na gauna, a qai yaco vua e dua na vakacalaka, mani lutu kina, a qai yaco sara me sa lai stroke. Na gauna sa stroke kina, sa lesu mai Nadi, au sa qai vaqara cakacaka o yau. Baleta ga ni rau se vuli tiko na gone. Au mani qo apply sara kina na vanua ni cakacaka qo se qai dola vou, kau mani tauri sara kina. Na yabaki 2000, na gauna tauvimate mai kina neitou ta ya, donumaka na, ya na se yabaki 2017. 2019, au na via vula tiko beka o June, au vaka meu suka tiko ga mai na cakacaka, au lako mai vale, mai vacegu toka. Vaka au vakila sara dua na ka kaukauwa e toka na yasa ni sucuqu ena yasaqu imawi. Au mani nanuma meu gole tu mada i valenibula me lai laurai mada. Au mani lai raica sara neitou vuniwai ga toka tu ga i Votualevu, dua ga na private doctor, keitou dau lako toka kina vakamatavuvale. A mani lai raici au sara na marama vuniwai qo, mani qai tukuna vei au meu sa gole i Lautoka. Mani gole i Lautoka, lai laurai, meu lai tauri na noqu MRI. rai, e. Gauna qai lai lako mai kina na kena result na noqu MRI, sa laurai mai kina ni tiko vei au e rua na lump. E rua na vuce sa toka ena sucuqu imawi. E vaka au kidroataka ni sa lai tukuni vei au ni sa rua. Oti ya sa mani qai tukuni meu qai lesu tale yani me sa lai tauri dua na kena tikini na me caka na noqu biopsy test, e. Me dua na tikini lump ya me ratou na lai raica vadikeva, me qai macala kina e cancer dina se vuce ga vaka ga e so, dau vaka ga na bo, e rawa ni oti dau soli na antibiotics me da gunuva, ena vakamatea tale kina na bo, e. Kevaka e sega, ke cancer, ena qai laurai kina na kena vakadinadina. Au mani oti, au gole, dua ga na noqu day off i vale ni cakacaka, au mani gole tu, o ratou mani lai seleti au mo sa lai tauri mai na noqu, me caka na noqu biopsy test. Na gauna ratou, se bera ni ratou me nunu vavinaka, sa ratou saga me tarai mai tuba na matai ni lump vaka lailai, e via vaka toka ga na levu ni ligaqu qo, e. Na gauna e tarai mai kina i tuba, e. E sa dua na ka na kena mosi vei au, baleta ni se bera ni nunu vinaka sa sagai me biu mai vakatotolo i tuba. Mani qai tukuni tale vei au meu na qai gole tale yani oti tale e rua na macawa. Gauna au qai lesu tale yani kina me ratou, gauna sa yaco mai kina na kena result ni biopsy test, au sa tukuni vei au mo gole sara mo lai raici vuniwai. Au sa mani lako sara lai raici vuniwai, sa kaya vuniwai vei au mo dabe me sa na, me laurai na noqu result ni biopsy test. Na gauna ga sa tukuna mai kina vei au vuniwai ni sa laurai vei au ni sa tiko vei au na cancer. Au doka na noqu vosota mo kakua ni au tagi, e. Au sa luluvu dina sara ga. Matai ni ka e yaco vei au, noqu vakasamataka ni o yau ga au cakacaka, e tavo tiko na vakatauvimate o neitou ta, qai rau se vuli tiko na gone. Na ka e yaco mai vei au na matai ni gauna mada ga au rogoca kina na cancer. Sa vaka me sa tu, sa muria ga mai na vakanananu ya na mate. Na noqu vakasama, e. Dina sara. Veiciciyaki ni noqu vakasama, na ka me baleta neitou bula vakavuvale. Sa dede vakalailai, sa qai kaya vuniwai, tauri iko vakamalua. It's okay for you to cry. E vuniwai turaga ni Idia. Io, keirau sa mai dabe toka yani, sa dede vakalailai. Sa qai dei tale na yaloqu, au sa qai tu cake, sa tatau mo sa gole mai. Au sa gole tiko mai, au sa qai vakasamataka mo na tukuna vakacava vei iratou noqu veitamani. Vakabibi vei neitou ta ni davo tiko na tauvimate, e. Ni qai, au sa mani, au sa oti na neitou lotu vakavuvale, au sa qai dabe vata kei neitou ta, au sa qai vakamacalataka vua, au sa qai tukuna vua na itukutuku. E sega ni ciqoma o koya na matai ni gauna. Baleta ni vakasamataka ni o koya mada ga vata kei koya ni sa tauvimate tu vaya. Na ka vata ga au vakasamataka, koya tale ga e vakanananu tale tiko ga kina, e baleta na bula ni vuvale. Dina sara ga. Sa dede vakalailai, sa qai, sa keirau veitalanoa tiko, sa qai, keirau sa qai veivakadeitaki, e, na cava me, na baleta na mate qo na cancer, na cava na rawa ni caka kina, e. Ia vei au mada au vaka au vataroga, Turaga, na cava e o yau, e, me o yau kina, e, na cava e mai tauvi au tu kina na mate qo, baleta au sega ni vakasamataka rawa na, au sa qai tiko, au sa qai vakasamataka na dua tale ga na noqu, na, me vaka me gone vei noqu na, o koya tale ga a mate tale ga na mate qo. Au sa qai vakadidike lesu tale, a dua tale ga na tavalequ a mai leqa tale ga kina. Oti au sa qai vaka meu saga dua na kena gaunisala mo vakasamataka na cava mo na rawa ni cakava, ni sa qo sa na sega ni rawa niu na cakava tale kina e dua na ka, au mo sa na saga ga meu cakava e dua na ka me rawa niu, me lako tani kina vei au. Ia, dua na ka na noqu a mai vunitaka voli, au sega niu tukuna wavoki ni se tiko vei au na mate qo. Au lako tiko ga i cakacaka, sega ni vakaraitaka vakadua i vale ni cakacaka ni tauvi au tiko na cancer. Au sa qai mai vunitaka voli yani. Ia kila ga, vei keda, na iTaukei, dau so na gauna dau votu mai vei keda, so na vakasama ya, ni da dau, so na gauna da dau dusi, so na gauna da dau lako so na vosa muri, so na gauna da dau vakasama, kila sa lai lako vaya na noqu vakasama, e. Mani vakavuna tu kina na noqu sega ni wasea vakatotolo. Au mani galu vaka tu ga mai. O neitou ta ga e kila tiko. Sa lako tiko, Mati, e dua na, au lako vua na dua na reguregu vei dua na itubutubu, marama vuli oti tale ga mai QVS na luvena. Na noqu a lai attend-taka na noqu a lai tiko vua na somate qo, qai lai vakavuna kina meu qai lai tadola na noqu rai kei na noqu vinakata meu wasea tale ga na mate tiko vei au, e. Baleta niu qai kila i muri ni o koya e mate tale ga, na noqu itokani ya e mate tale ga ina kensa ni sucu. Kensa ni sucu. Sa dabe tiko veitalanoa, sa qai tukuni tiko, kila na mate qo e yaga me da dau veiwaseitaka, da kua ni da dau galu vaka. Dina. Tekivu mai kea na kena sa suggest-taki sara vei au, sa tukuni sara mai vei au so na wai vaviti mo gunuva. A lako sara o yau, a lai caka sara so na wai vaviti, au sa lai tekivu gunu sara tiko. Sa lako tiko, lako tiko vaka eratou sa qiri mai na valenibula mai Lautoka, me na ratou gadreva meu sa lai sele. Ia na gauna au qai lako kina ya, me ratou sa ga, meu lai veivosaki vata kei vuniwai, au sa stage 1 tiko kina ya, e. Sa dina. Io, ya sa lai vula o Noveba tiko ya. Vula o Noveba. Na gauna qai kerei, qai tukuna kina vei au vuniwai meu sa sele, au mani qai kerei vuniwai se rawa ni au vinakata o yau me dua na second opinion, e. Na noqu, niu na vaqara, io, noqu, niu vaka meu sega ni gadreva na veisele mai Lautoka baleta na noqu na experience vei iratou na noqu a, nodratou a taura tani mai tuba na lump ya, koya vakavuna kina meu rere, dina sara ga na sele mai Lautoka. Au sa vaka meu, au rerevaka, e, ni de lakolako ka dua tale na ka ratou na yaco tale vei au, e. Dina sara. Au sa mai tiko voli i vale, sa mani ratou, sa mani vadonuya ga o vuniwai, oti au sa mani gole mai. Sa yaco mai vale, au sa qai vakasamataka dua tale ga noqu nana lailai. A nasi vacegu tale ga mai na vanua ni vasucu mai Suva. A dau veiqaravi voli kina. Au sa qai, au saga meu contact-taki koya, au kerei koya se rawa ni vukei au meu laurai vei vuniwai Delasau. Au a raica dua na nona interview va na breakfast shows, ko mani vakavuna kina na noqu gadreva meu lai laurai vei koya. Oti ya sa qai suggest-taka sara mai noqu nana lailai na yaca i vuniwai Josese Turagava. Oti ya sa mani gole sobu sara yani. Sa keirau lai veisota sara kei vuniwai, sa keirau veitalanoa, sa tukuna sara ga vuniwai meu sa sele. Na gole, au gole tale mai Nadi, au sa qai raica koya me schedule-taki au tale, meu sa na sele na siga sa vakarautaka tu o koya. Au sa qai lako tale yani, dua tale noqu siga ni day off. Au lako tu ga yani vakadodonu, sa vakarautaki tu mai na noqu isulu ni veisele kei na noqu idavodavo. Au biu ga noqu kato. Ia, a se bera mada na veisele qo, na gauna au sa kilai kina ni sa tauvi au tiko na cancer, o yau a sa tekivu taura tiko e dua na ikanakana vou, e sa veisau na noqu ikanakana. Io. Dua na diet, io, dua na diet vou, au a sa mai taura vakavuli. Vakavinavinaka kina vei dua na luve ni noqu talevu mai Merika. Mai vukei au kina ena nona gole mai ena turaga qo, dau tiko voli mai Nausori, mai veiqaravi voli vei au. E dua na ka au a raica i kea na kaukauwa ni diet au a taura tiko mai, baleta ni vaka au sega kina vei au na yalo ni rere na gauna au a sa lako kina mo matai ni noqu veisele e caka vei au, e. Dina. Kau, e dua na kaukauwa e solia vei au. Na gauna au sa lai sele kina, au sa qai kerei vuniwai ke rawa ni taura tani mada ga mai na karua ni lump ko tiko i loma. Mai ni vakadonui o vuniwai, au kaya me save-taka tiko ga na saucuqu me taura tani ga mai na karua ni lump. Au sa qai mani lako, lai caka vei au na veisele, tauri tani ga na dua ga na lump, ko na lump ga ko kena ikarua. Mani sini sele sara na saucuqu i mawi. Au lako mai, au mai davo, au sele oti mai na gauna mai davo kina, au sega ni vatara na me soli vei au na morphine se Panadol. Right. Se dua na, io, antibiotics vaya, se me soli vei au me rawa ni taura na noqu mosi. Mosi. Eratou kidroataka sara na nasi, e. Au tukuna vei iratou, sega, au sini vakila soti, sini vakila soti na mosi. Ia dua ga na ka au vakabauta baleta na diet au a diet tiko mai kina. Ia, na gauna au sa sele oti mai kina, au se taura tiko ga mai na diet ya. Sa dina. Yacova na gauna au sa suka, au lako mai vale, sa oti dua na gauna sa qai qiri tale mai vuniwai meu lako sobu tale yani. Na gauna au qai lesu sobu tale yani kina, qai sa tukuni vei au ni na nodratou lai vakadikeva tale na lump ya, sa tete na mate qo na cancer, e. Mai na stage 1 ya, au sa stage 3, e, sa pasi tiko na stage 3. O, sa totolo sara ga na kena dewa, e? E, o yau mada na gauna au rogoca kina ni sa tukuni vei au, sa tukuna vei au vuniwai ni sa stage 3. Sa dua na ka na tagi ni yaloqu, e, na noqu vaka meu kidroataka na kena totolo wale ga. Kevaka niu sa raica sa kila ni ya na stage sa lako tiko ga ni ya, dau sa lai vakasamataka ni sa so tale ga na talanoa dau rogoca dau yaco na stage 4. Ka sa ra ni dua na ka e caka rawa vei ira, e. Ena. Sa lai vinitaki sara vaya na noqu vakasama. Na gauna au sa lai, sa biuta sara mai o vuniwai, sa mani tukuna sara o vuniwai na meu sa caka vei au na veisele, me sa sele laivi ga vakadua. Vakarautaki tale na tiki ni siga meu gole tale yani kina. Au mani gole tale na tiki ni siga sa vakarautaki tu ya, au sa mani lai sele. Na gauna meu sa vakarau lai sele kina, me sa karua tale ni veisele vei au, e. Au qai tarogi vuniwai, vuniwai, na rawa beka ni kemuni tukuna vei au na iotioti ni, au via rogoca ga na your last advice, e. Mo ni tukuna mada vei au bera niu lai sele baleta na sucuqu, e. Ka ga qai tukuna o vuniwai vei au, ia kevaka o yau o kemuni, au sa na sele ruarua. Ni qai cavuka ga na ka tukuna mai o vuniwai vei au, au sa kaya sara ga ni daru sa dabe sara ga mai na nomuni advice ga qori. E marautaka o vuniwai niu tukuna yani vei koya me sa kau tani ruarua na sucuqu. O yau lako ga mai na vakanananu niu sini vinakata meu na qai mai muri, kila, meu na mai waritaka tiko, e, mai muri ni na dewa tale sa na kadua. Sa na dua. Koya ko sa mani o gadreva ga kina me sa kau tani ruarua ga. Sa dua na ka na yalodina, ena nomu yalodei, Seremasi. Io. Au ni yanu na, Na gauna taucoko ni noqu caka tiko kina vei au na veisele, e sega vakadua ni dua na yalo ni rere e yacovi au. E vaka au ia e dei sara ga, e dei sara ga na yaloqu. Dua na ka au raica tiko vei au na gauna au lako kina lai sele. Dina sara ga. Ni vaka mada na gauna au sa sele oti mai kina, au sa mai dabe tiko yani, ko na ka vata ga yaco vei au na veisele sa oti, au mani vakaraitaka tale vei iratou na nasi niu na sega ni taura e dua na morphine se Panadol me tarova noqu mosi. Eratou kidroataka tiko mada ga niu tu cake ga, au kauti au ga yani valenisili, valevo, vaya e se ra dau kila ni se qai sele oti mai, da na dala me va na wheelchair. Me da qai biligi yani. Au taubale ga, rau lili toka ga na tube ya e rua me tao tiko kina na dra. Sega ni au kila, tu vei au na yalo meu vaka meu vakamalumalumutaki au, e. Au vaka meu vakayalo kaukauwataki au tiko ga, e dua na ka levu qo na noqu vakasamataka tiko ga vakalevu na noqu bula ni vuvale. Na vakabibi o rau na luvequ, e, ni rau se vuli tiko. A lako tiko ga mai kea na noqu vakanananu ena veigauna kece. Mani otioti ni siga ni noqu, meu sa biubiu mai valenibula, sa mani tukuna o vuniwai, o iko mo sa kimo. Ia, na kimo e dau caka tiko ni dau oti vavinaka na veisele. E sa dau via mavo, qai dau caka na kimo, e. O yau na otioti ga ni siga ga ni noqu biubiu mai valenibula, au sa taura mai kina na imatai ni noqu kimo. Sa dina. Au yaco mai vale, au sa yaco mai vale, sa qai mai tekivu vakila na effect ni kimo, e. Dina sara. Me vaka e momosi tu na yago, lako vata tu ga kei na lualua, sega ni lomaqu soti na kana. Sa tekivu lutu tale ga na drau ni uluqu. Vosota toka mai ya, dau taura tiko e dua na gauna vaka me oti toka e dua na macawa, via macawa tale ka tarava sa qai dau via malumu, sa na qai rawa niu tu cake meu dei, meu tu veituyaki. E vavadua na cycle ni kimo au a taura. Sa gauna sa oti kina na va ya, sa qai vakamacala tale vei au vuniwai, sa qai tukuna o koya e dua na wainimate vou ni kimo, sa qai tekivu introduce taki vou sara ga. Ia, kevaka au gadreva meu na ka taura, e. Ia, o koya vaka me na solia tale another 5 years vei au. Au sa tukuna ga ni vei vuniwai, io, au rawa niu taura. Sa qai taura ga na matai ga ni noqu taura, sa yaco na lockdown, e. Me vaka ni au travel sara tiko yani, dau lako tiko na veimataka lailai, Suva, lai kimo oti ga, au vodo lesu tale mai Nadi. Gauna au, gauna ni lockdown ya, sa vaka me mai toso tiko ga kina na gauna dodonu e yalataki, e dau oti e rua na macawa, e au mo lesu tale, qai vakayacori tale ni kimo. Sa vaka me mai dua tu na gap balavu tiko ya, e. Io. E yacova na gauna sa lai dola, gauna sa dola kina na border, au sa qai lesu tale. Na gauna au lesu tale kina ya, qai tukuni tale vei au meu tekivu tale mai na kena imatai. Au lako curuma tu e ciwa vadua na cycle ni noqu kimo. Koya na kena ikarua ni kimo au qai taura i muri, sa tarasui i loma na kena mosi, e. A levu na gauna au na kaila tu ga kina i vale na kena mosi. E tarasui sara ga, e na taura tiko e dua na gauna vaka me dau via oti toka e lima na siga. A qai dau via malumu sobu. Malumu mai. Sa na qai rawa niu na tu cake vavinaka. Meu qai kauti au yani, e sa dua na mosi levu, e, ni da lako curuma tu ena koya na karua ni wainimate qo, e. Mate. Sa gauna sa mai oti yani kina na noqu, na gauna mada ga au lako curuma tiko kina na chemo, sa mani qai tukuni kina vei au baleta e dua na gauna balavu ni kila ni dau tauri tiko na noqu dra. Io. Dau testaki mo raica, kevaka e over 5, e au na qai rawa ni au taura na chemo, e. Chemo. E levu na gauna e lutu tu ga, e lutu tu ga. Sa qai mani tukuni gona kina vei au meu rauta mada na noqu diet mo sa kana ga. Ka ga e sotava mo sa kania. Me rawa ni sivita na lima, e? Io. Ke rawa ni va mada ga sa talavoya. Au sa qai mani, koya ko mani au qai veisau tale kina na noqu ikanakana mo sa vatara ga mo sa kania ga na ka ga e takoso. Io. Ia na me yaco tiko ga mai qo, e se bera tiko ga ni se lesu tale na ikanakana ya. Na ikanakana makawa, e, sa raica. Rua na taro au via taroga sara ga vei kemuni, e, matai ya na nomu diet. O ni a vakamacalataka mai e dua na vuniwai a gole mai Nausori. Ena kena mai veisautaki nomu ikanakana, rawa ni vakamacalataka mada na ikanakana vou cava o sa qai vakayagataka? Na turaga qo koya turaga lotu Kavitu, e? Na a mai solia gona vei au na ikanakana vou qo, e au sega ni kania na white flour, e? Na waiwai, na waiwai ga au vakatarai meu kania na coconut virgin oil vata kei na olive, olive oil. Extra olive, yeah, extra virgin. Io. Oh. Io. Au vakatabui va na lewe ni manumanu, na spices, na curry, na ka kece ya. Lolobuta e sega. Sega na, sa ni vosota. E tu na charger. Oi, raica, dra. Okay, kua ni leqa, kua ni leqa. Isa, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, e. Da marautaka ni sema tiko mai o Seramasi Latianara mai Votualevu mai Nadi, ena nona wasea tiko na nona italanoa, e. Da marautaka ni solia tu o koya na nona gauna me keirau mai veitalanoa ena ulutaga oqo ni kenisa ni sucu. Vei keda na marama, na kena marautaki tiko se vakananumi tiko na vula oqo o Okotova, e, na Pinktober. E, na noda gadrevi sara ga vei keda na marama eda dau lai laurai. E, da dau lai laurai. So vei keda sa na vakalewe fomu tiko na mammogram. E, na mammogram. Na kena dau lai laurai na sucu e valenibula. Koya gona kina au vinakata meu veivakauqeti yani kina vei kemuni. Mo ni gole yani, ni kakua ni madua, se kakua ni rere. Kevaka e tiko beka e dua e wekamuni, e rawa ni veikau i valenibula se mo drau gole vata, e rawa. Rawa ni veivuke era tu eso, me ra veikau se ra veitomani vata kei kemuni i valenibula, e, na mammogram, dua na ka bibi. Keirau na qai veitalanoataka tale tiko ga na ulutaga tale ga ni pap smear, vei keda na marama, e dau biu tale tiko ga na loma ni veiyabaki na veivakananumi tiko, na rua na ka qo eda dau vakananumi tiko kina na marama, e, na mammogram vata kei na pap smear. Au dau rogoca tiko na veitalanoa kei iratou noqu itokani vuniwai marama, era dau tukuna sara tiko ga vei au ni vuqa vei keda na marama iTaukei da dau rere. Da dau rere na gole yani me da laki mammogram se da laki pap smear. Ko na mammogram sara ga ya, koya ni kena dau lai biu ena livaliva se na computer, na kena laurai na sucuda qai dau laurai gona kina na lump, e. Ko na lump beka ya koya vakamacalataka tiko qo Sera, e. Na kena qai dau biu vei na ka ni imaging se na kena ka ni livaliva, sa qai dau laurai na vanua e lako kina na ua, so na vanua sa rawa ni toka kina na lump se na vuce, e. Ia, o kila sa lesu tale mai qo na noda marama o Seramasi, sa charge beka na nodratou telefoni mai Vanuabalavu. Au kerekere ga noqu marama, Seramasi, rawa ni vakamacalataka mada se bera tale ni daru lesuva na kakana, au a via lade tale vakalailai muri meu taroga, vakacava mada na nodratou rai na luvemu? Au kila ni sa tou veitalanoataka mai na nona rai na nomudou ta. Au kila ni na vakarorogo tiko beka mai o koya na noda tou veitalanoa oqo. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu na nomuni loloma kei na veikauwaitaki, vei Seramasi. Vakacava o ratou na gone, nodratou rogoca na nomu itukutuku, Sera? Vinaka, ratou, rau na yalewa me vaka ni rau qase toka, e rau understand, e, taka toka rau na mate qo, e, na cancer, e. E, rau gauna au sa vakamacala kina, rau raica ni rau vaka rau via luluva lailai, e. O noqu cauravou, donumaka na gauna ni o koya e curu tiko i bure i KVS, e. E se fomu 4 tiko kina, fomu 3, fomu 4. E, o koya vei ratou e tarai koya sara vakalevu. Baleta ni o koya ni dau kabi voli ga vei au, e. Sa qai saga dua na kena gaunisala meu vakamacalataka kina niu sa tauvimate tiko. Na gauna mada ga au curu tu kina i valenibula, na gauna e caka kina vei au na veisele, e vukitaka tiko ga yani vei au na vaqara talevoni o koya e koronivuli me video call tiko ga yani vei au. Nona vinakata tiko ga o koya me raici au. Io. Au sa qai tukuna tiko ga vei koya, e kila tiko na tinamu na yalewa kaukauwa. Kua ni leqataka, kua ni leqataki au. Iko vuli mada ga, vuli ga. E donumaka ni gauna tiko ni nodratou exam ya, e? Ratou veitarogi tiko kina. Au kaya, kua ni leqataka, iko vuli ga vakaukauwa. Sa. Ia na reaction mai vei noqu cauravou, e? Io, ko na vula sara ga au via taroga, Sera, kila ni vuqa na gauna, na dredre da lako curuma na itubutubu, e? Au vinakata ni vuqa ra vakarorogo tiko mai qo ra itubutubu tale ga, o koya na vuna au via raica kina se gaunisala cava mada e rawa ni da dau tokoni ira tale ga kina na gone, me vaka ni curu i bure tiko nomu cauravou, donui tiko na gauna ni veitarogi, da so na gauna da sega ni kila ni na lai vakayaco ka na nodra vakasama, rawa ni lutu kina nodra veitarogi, na veika vaka oya. Qai gaunisala cava drau qai veitalanoa kina kei nomu cauravou me rawa ni lesu tale mai vua na yalo me kila ni o ni na lako curuma na dredre o ni lako curuma tiko? Au sa qai, baleta ni sa donumaka tiko ko sa form 4, e? Form 4 tiko ya. Au sa qai, au vosa ga vavinaka vua, au sa qai tukuna, kevaka iko na lomani tinamu, iko na vuli sara vakaukauwa. Baleta me rawa ni o na qaravi tinamu tiko vavinaka na gauna o sa na qase mai kina, sa na oti nomu vuli. Au sa qai tukuna ga vua, kua ni leqataka, na tinamu na yalewa kaukauwa, e rawa ni tauri iko, au rawa ni tauri au tiko qo. Au vinakata ga mo vuli ga vakaukauwa. Ia kila ga, ni vakasama ni gone. Sa oti ga sa kida tale ga sa baci video call yani, me taro tiko ga yani sa vakacava, oti ga au vakaraitaka, au sa rawa ni taubale. Au sa rawa ni lako qo, iko tiko ga i valenisili, kua ni leqataka. Ia au vavinavinaka ni ciqoma, ni au vosa tiko vua na veivakayaloqaqataki tale tiko ga ni vei koya. E sa qai ciqoma mai o koya niu sa qai raica o koya niu sa vinaka, niu sa sele oti. Sa dina sara, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu wasea mai ya, e, qai vaka tale ga ya, Sera, ni ra tiko na luveda yalewa, tiko tale ga na luveda tagane, ena duidui na gaunisala era ciqoma rawa kina, e. Qai vaka ni nomu cauravou, ni nomu itini, me vaka nomu tukuna yani na kabiti kemuni voli ga, e. Isa, vinaka vakalevu nomu wasea mai na ulutaga ya kei na nomudrau veitalanoa vata kei iratou na gone, vaka tale ga kina nomudou ta. Daru na lesuva tale na ikanakana o ni a wasea tiko mai liu ya. Ena nomuni tukuna na kena veisau na ikanakana ya, ko e vukei kemuni me vaka mo ni vakavakarau vinaka nomu gole ena veisele. Rawa ni tomana tale mada na veika o ni wasea tiko ena vuku ni kakana. Vinaka, me vaka niu a vakaraitaka tiko ya, na so na kakana au sini, au vakatabui meu kania, na lewe ni manumanu. Vata kei na kakana ni waitui kece, e a rua ga na kakana ga ni waitui a tukuni vei au, au rawa niu kania. Na nama ga na lumi, e. Au sa qai, au kerei kana turaga, solia vei au na diet qo, au tukuna, isa, au kerekere ga, au me kakua ga ni vakatabui vei au na ika. Aio, matai ni da dau kusikusima tu, e. A qai biu tale ga na ika ena nomuni kanakana, na ituvatuva ni kana. Sa qai mani tukuna o koya, io, na ika me saqa wale ga. Me valevu ga na kana, kakana vuata vata kei na drau ni kau, e. Sa. Na falawa na wholemeal ga, wholemeal flour. Wholemeal flour. Isa, e dua na ka na nomu vakamacalataka toka mai ya na kakana, eda qai raica na bibi ni kakana eda kania, ena veivuke sara ga na iwali ni mate e tiko vei, eda lako curuma tiko, e. O, vakacava ni a veitalanoataki vuniwai turaga va, ena nomudrau veitalanoa ena vuku ni veisau ni kanakana o ni vakayagataka tiko? Io, au a sa vakaraitaka gona vua ni au a on diet, e. Ratou sa kila tale tiko ga na nasi ni au strict diet tiko mai. Io. E dua, vei au mada na ikanakana tale ga qo, au kania kina na garlic me droka, e. E vica na kakana qo, me mix-taki vata tiko kei na kequ salad, se cava au kania, e, vabibi me kakana droka, salad droka, na garlic, na moli, na ginger, moli, e. Mo dau lobaka, mo dau kania tiko na veigauna kece sara ni dau tavarautaka na kequ kakana. Sa dina. Isa, io, dua na ka na noqu raica vei au na veisau, e. Na veisau, e dina ni lutu na yagoqu. Ia e dua na ka na kaukauwa, na kaukauwa e solia vei au. Na energy, e? Yes. Dina sara. Ko se energy giving food, e? So na gauna qai dau biuta tale na nuts, e? Na almond, na cashew, e? Na veika vaya qai dau vuruvuru tale na loma ni salad. E veivuke tale ga na kena ikanakana, e veivuke na yago, e? Io. Na poreti ni sa dau kania na kequ katalau na veimataka, na poreti me sova ga kina na wai katakata, sa qai dau na date, e? Ko na date ga au sa qai dau substitute for sugar, na kakana kevaka vinakata me kamikamica, dua na, io, vagataka ga na date. Na dairy e sega, e? Sa raica ya, e dua na veivuke levu sara ga ya ena nomu veiwasei vei keda nikua, e, da kila ni na nomu sa lai sele, dua na ka bibi na nomu lesu tale mai me rawa ni vinaka tale na yagomu, e, na kena ibalebale na kakana e tiki sara tiko ga ni nomu bulabula vinaka tale mai, se vakacava? Io. Io. Donu, dina sara na ka ni vakaraitaka mai qori, marama yani. Dua na ka bibi qo vei keda na kakana, e. Na noda ikanakana ga, na ka ga e kubita yani loma, ko ga ya ena vakaraitaki tale ga mai tuba, e. Ena so na gauna keda sa dau vabibi vei keda na iTaukei na gauna qo, e. Da qai vakasamataka lesu na vei ira na noda na tukada na buda i liu sara. Io. Eda raica ni dua na ka na, ni ra kania voli tu ga na kakana ga e tubu tu ga, kila ra tu ga na nodra iteitei, e. Na dau kai tu na vosavosa kana ga mai na were. Dina. Na waitui ra lako ga ni ra kauta ga mai na kedra ika, tavu. Ko ga ya, e, ra loba moli, roke sara ia o ira na kana. Vakarakara tu ga na bele. Keda ke vabata na gauna qo ni sa veisau na gauna. Sa levu na processed foods, e, da raica. Qai sa tiko tale ga so na kakana da kania qo, me da vakasamataka sa ra bau maleka sara ga kina na cancer cells ni ra kania tiko e vakatotolotaki kina so me ra dau totolo na nodra. Na kena dewa, e? Na dewa se vakalevutaki na levu ni cells, e? E, vinaka me da dau, kila, o yau mada, e, au sega, au dua na ka na noqu a marautaka, na noqu a mai veisautaka na noqu ikanakana, e vei au sara mada ga e veisautaka tale ga na noqu rai, e. Dina sara. Sa vinaka vakalevu na veivakauqeti, e. Ena tikina ya, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, au kila ni vuqa na itukutuku wasea tiko vei keda qo, Seremasi, e veivuke sara ga vei keda, e. Meda raica na noda ikanakana, kena ikarua sara ga ya na noda dau laki laurai vakawasa mai valenibula. Tale dua na taro vei taroga Sera, ena kena sa laurai na lump, ko na vuce ena sucumuni, e a sa tiko dua na gauna e liu, se bera na nomu lai laurai na kena laki laurai valenibula, e a dau tadre na tabamuni, se o ni dau vakila ni dau mosi na sucumuni, rawa ni vakamacala mada, ni se bera ni laki laurai na lump ya. Na mate qo na cancer, kevaka e na tauvi iko dina tiko na cancer, na gauna e tekivu kina, o koya e sega ni mosi, e. Vei au mada au sega ni mosi. Me vaka kila dau tiko na, kevaka me dua na matanibo lailai, e, da dau vakila ni mosi, e. Ia koya vei au, au sega ni vakila vakadua e dua na mosi. Me yacova sara na gauna lai caka kina vei au na veisele vakavuniwai. Dua na ka bibi au, me vaka ni keitou a caka awareness wavoki tiko baleta na ka ni mate qo na, baleta na ka ni Kinktober, e? Io. Ni vosota na takoso mada, marama yani, e? E dua tale ga na ka e laurai niu lako curuma oti na chemo, me vaka au a sa vakamacalataka oti ya, e. Vei au gauna qo, au na via vakamacalataka mada na ka e dau yaco vei au, e, noqu ituvaki, e. Dau mosimosi na vaka na duruqu, e. Niu dau taubale, meu dau taubale vakabalavu se tucake tu vakabalavu. E dau mosi na noqu, na duruqu, e. Mo qai dau dabe i ra, mo qai saga tale mo tucake, sa dredre sara ga. Sa dau mosi dina sara ga, e. Sa kena vaka mo dau wawale vakatotolo, e. Kena dua tale qo na noqu dau guguileca, na so na gauna au na vakasamataka na cava, so na gauna sa dau via tukuna yani na cava via tukuna. Qai vaka me dau yali vakasauri, e. Dau guguileca, e. Baleta na levu ni wainimate sa curuma tu na yagoqu, e. Ni ko gone ya, ni na raica tiko gona kina niu na vosa tiko yani vakamacala, au na vakasamataka lesu tale tiko na cava meu, au na vakasamataka na so na ka meu na tukuna yani, so na gauna au sega sara niu na cavuta yani so na ka, baleta au sa dau ota sara na vakasamataka na cava au via tukuna yani. E a beka na kena yacana vakaperitania, e a beka na side effect, e? Side effect ni chemo. Io, side effect ni chemo. The fog memories, e? Right, right. Au sa dau, vanua dau gole kina na veivakararamataki, au sa dau vakaraitaka rawa tiko mada ga ni liu vei ira. Me ra dau kila rawa tiko, e. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Dua tale ga na ka au dau lai vaka ni o yau, au dau ni veiqaravi bole ina na kena vakatetei na veivakararamataki ni mate qo na cancer i Nadi, e. E tiko ga dua na marama neitou iliuliu. Au sa keitou qai dau lako vata voli, dau tiko ga dau mai kauti au meu lai vakamacala ena so na vanua e dau via gadreva kina meu lai vakamacala kina. Dua na ka au dau vakaraitaka vakalevu ni kevaka mada ga, ke dua mada ga na mata ni pimples lailai, se dua mada ga na ka e via vaka toka na kati ni namu se cava. Kevaka da raica ena sucuda, da kauta mada ga vei vuniwai. Da kauta mada ga vei vuniwai me lai raica. Baleta gauna nikua keda sa sega ni kila tu na mate, sa so na gauna da dau nanuma ga de bo, da dau gunu vunikau tu na antibiotics, na ka da nanuma ga de na oti ga ka na oti, so dau tukuna. Se dua na vuce vaqo, so dau tukuna, o, mate ni batabata beka qori. Io. Au dau levu na gauna au sa dau lako tiko na noqu veivakararamataki, au dau vakaukauataki ira tiko na marama. Marama. Me dau, io, me at least me ra vakayagataka na veiqaravi, ko na free clinic dau lako wavoki tu, e. Io. So na gauna dau lako so na vanua ni mera laurai na pap smear test, se mera lai laurai tu mada ga na sucudra, so na vanua se so na cava. Io. Dau lako wavoki tu na vei communities i Nadi mada, e. Sa dau me vatetei tiko ga na veivakararamataki ni mate qo na cancer, baleta na cancer. Na gauna mada ga qo i Viti rau sa vaka me rau compete tiko kei na diabetes, e? Sa dina. Rau na mate sa dua na ka na lelevu ni lewe ni vanua i Viti sa laurai vei ira na mate rua qo, e? Io. Ko na e gagadre kina na yaloqu meu veivakararamataki na mate qo na kenisa ni sucu. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Sera, dua na ka na neimami marautaka, ra vakavinavinaka tiko mai qo na vakarorogo, e? Ena nodaru mai veitalanoa, ni o ni vakamacalataka sara ga na ka o ni lako curuma, na veidredre o sotava kei na nomu ulabaleta e so na dredre ya, e? Au kila ni vuqa vei ira na marama era vakarorogo tiko mai nikua, era na vuli sara ga mai na veika o cakava. Matai ya, ni o sa raica ga ni sa vaka e tadre na tabamu, o sa kauti iko sara ga i valenibula, e? Au kila ni ya dua na ka e dau dredre beka vei keda na marama. Na levu beka na rai na lako mai vei keda. Isa, qo noqu ivodovodo qo i valenibula, e rawa ni voli tale kina qo, e? Se kena ikarua, e sega ni dua e kauti au i valenibula. Rawa ni wasea mada na cava mada e so na iulubale beka o ni dau rogoca ena nomudou dau gole ena veivakararamataki i Nadi, o ni dau rogoca mai vei ira na marama. Na ka dau levu na neimami veitalanoa, e levu tale ga na talanoa dau rogoca mai na so na veiwasei e so keimami dau veiwaseitaka tu, e. Dau dua na ka bibi levu au na via kauti kedaru lesu tale mada ki na gauna au mai tukuna kina vei neitou ta. Io. Baleta meu sa na sele. Ni o koya ni a sini ciqoma na matai ni gauna. Vei au, au sa qai tukuna gona vei koya, kila ni yagoqu, e, this is my body, e, you have to respect, e, respect my decision, e. Au a tukuna vei koya. Sa qai tiko o koya, sa qai vakasamataka na ka au tukuna vua, sa qai dei na yalona me vaiotaka, e. Ia. Dua na ka qo na veitokoni sara mada ga vakabibi vei keimami na, vei keda na marama da sa vakawati, e, vei ira na wati keimami, e, na turaga, e, ni matai ni ka keda dau vinakata meda raica na nodra veitokoni vei keda, e. Dina sara. Au vakasamataka sara na gauna au curu tu kina i valenibula, rau a gole yani, a curu tale tiko ga dua na marama. A sa laurai vua ni sa vuce tu na sucuna, sa mosi tiko vei koya. Mani tukuni me sa sele. A qai tukuna gona, au mani keirau veitalanoa tiko ga, qai wasea mai vei au o koya, qai tukuna o koya ni sini vinakata o nodratou ta me sele. Au dua na ka au wasea vei koya na ka vata koya au a tukuna vei neitou ta, e? Ni kila ni it's my body, me respectaka koya na noqu decision, e? Au mani tukuna vei koya, ia mani oti ga rau sa mani rau lesu tale na veiwatini, au marama davo tiko, keitou ward vata tiko ga. Sa. Dua na ka qo na neimami vinakata tu, e, na marama, na matai sara mada ga na wati keimami, e, me na cava na nodra rai, da vinakata na vanua cava da na dabe kina, e. Baleta qo, e, kila ni vaka me, ni gauna e yali tani kina vaka dua na ka levu, e sa yali tani vei keimami na marama, e, na sucu, e, ni dau kai tu na ni matemate. Ia, au vakavinavinakataka ni neitou ta e ciqoma, e dua na ka na nona dau veitokoni tu vei au ena noqu lako curuma tu na mate qo, e. Koya au lako tiko neimami veitalanoa ena kona noqu caka, neitou gole wavoki tiko na caka awareness wavoki tiko qo, au lai taura sara mai kina, wasea tiko vei au dua na noqu itokani. Ni so gona na Ni gauna a curu tiko kina, a lako koya, a lai vosa beka i Suva, ena CWM, na dua na yabaki beka ya. Ka koya ratou le 10, qai raica o koya ni ratou le tolu ga, e ratou se tiko vata tiko kei watidratou. O ratou kece na kena vo le vitu ya. Na gauna era rogoca kina na dui watidratou ni sa tauvi ira na cancer, sa vaka me ra sa biubiu sara ga kina, me ra sa ra biuta na watidra. Sa ra biubiu sara ga. Io. Qai au luluvu kina niu rogoca na talanoa ya, au vakasamataka sara. Kila ni sa tu rawa tu mada na mate, ke qai lako caka tale vei ira na itovo ya. Kila, au vaka sara ga meu biuta tiko me o yau, na kena, na dua tani, na dua na ka na kena na mosi, me vaya, e. Koya gona au dau kaya tiko kina na bibi ni support, e. Vaka me family support, e. Au vakavinavinaka mada ga vei ira na, vei au mada, vei iratou na noqu matavuvale. Na vakabibi vua na luvequ yalewa, e. Ni stroke o neitou ta, au qai mai tauvi cancer ni sucu. Sa tu sara tu ga o koya kei na nona veiqaravi tu vei keirau ruarua. Kila dua na ka na, io, na veitokoni, au vakavinavinaka tiko yani vei, au na via taura tale ga na gauna qo meu vakavinavinaka tiko yani vei kemudou beka na noqu lewe ni vuvale, vei kemudou na matavuvale mai Matai Mavana. Dou sema tiko beka mai, se dou vakarorogo tiko mai, sa au vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni nomudou veitokoni kei na nomudou na veisiko levu lai caka tiko yani vei au valenibula, kei na noqu qaravi tiko mai, vuniwai na noqu mai tiko voli e vale, na veiqaravi vei au i vale. Au vakavinavinaka kina vakalevu vei kemudou. Vinaka sara vakalevu na yalo, na lomasavu kei na yalo vinaka. Koya ga na ya marama Yanu, na ka da dau vakabibitaka qo na family support, e? Dua na ka, io, kei na noda itokani, na nodra dau support-taki keda. Vei au mada, e solia vei keda e dua na vakacegu, e? Ni da kila ni da lako curuma tiko e dua na ka, dua na kila lakolako dredre, e, na ni tauvi keda tiko na mate vaqo. O yau na gauna au na via vakaraitaka tale ga dua na gauna au sa mai oti kina na noqu chemo. Au qai, dua na ka au qai mai vakaogai au tiko kina, kau mai cakava tiko kina vakalevu qo na noqu dau cakacaka ni liga. Na vuna levu ni o yau dua na dau yavavala i vale, au sega ni rawa vakadua ni tiko vakamalua. So na gauna dau veiwalitaka tale mai vei au na luvequ yalewa, dau tukuna tale mai o koya, ba, bau tiko mada ga vakadua, sa yavavala tu ga. Io. Sa dina sara. Au vakasaga dua na gaunisala meu cakava tiko kina e dua na ka me rawa ni kauta tani vei au na vakanananu ni mate qo, e, na cancer. Au sa qai dau caka cakacaka ni liga, na kesakesa. Au dau, na tali, au se dau vulica ga mai ni se ka lailai mai na koro, e. Au sa na mai tiko voli, au sa qai mai vavulici au tale tiko meu cakava tale, meu tomana tiko ga. Mai, dau, au sa mai cakava toka yani. Dau so na gauna sa dau carried away na noqu dau cakava, sa dau guilecava tale mo tavo mada mo vacegu. Vacegu. Io. Isa, da qai raica ya na nomu talitali, nomu kesakesa, kei na veika tale o cakava ya, e vaka e kauta laivi na vakasama, o vakasamataka tiko nomu tauvimate, se vakacava? Io. So it's a positive distraction, yeah? Io, me vaka tu me dua noqu na therapy, e, vei au, e. Sa totoka sara ga, e, sa ra vakavinavinaka tiko mai qo ira na nomu itokani, so na wekamuni, na nodra taleitaka na nomu italanoa. Au mada ga, au dabe tiko mada ga, au vinakata mada ga ke rawa ni rua se tolu sara ga na aua ni daru veitalanoa nikua. Ia au kila ni tiko tale so na itavi o na gadreva mo na vakayacora ena yakavi ni Siga Tabu nikua. Au kila ni tiko tale ga nomudou ta, kei ratou na gone, kei ratou na makubumu. Io, e talei sara ga, e, na nomu mai veiwasei nikua, me keimami rogoca sara ga, e daliga i keimami na nomu italanoa, e. Ni se bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa, ena nomudou gole tiko na volunteers, e? Vei kemudou na isoqosoqo ni veiwaseitaki tukutuku mai Nadi ena vuku ni mate ko na cancer. Na veivuke cava mada o ni dau gadreva vei kemudou na volunteers, vei kemudou na isoqosoqo lewena tiko mai Nadi? Rawa ni vakamacala mada kina, baleta e so na wekada mai valagi ra vakarorogo tiko mai qo, kevaka ra gadreva me ra veivuke yani vei kemudou na marama ena nomudou solia wale tu na nomudou gauna mo dou gole wavoki ena vanua o Nadi. Sa vinaka vakalevu marama yani. Me vaka ni keitou cakacaka tiko ga ena under Fiji Cancer Society, e? Vaka me big umbrella, e, mai Suva, e, na neitou head office e tiko ga mai Suva. Mai, keitou na yabaki sa oti, a sa mai caka kina me sa dua na komiti vou, me sa dabe, me sa Western, ka, e, na tabana i Yasayasa Vaka-Ra. Vaka Yasayasa Vaka-Ra e qarava kece mai Sigatoka, Nadi, Lautoka, Ba, Tavua, Rakiraki. Sa qai tiko ratou na veirepe ena veitauni kece qo. Koya mai Ba sa qai nona tiko yani o Tavua kei Rakiraki. Ia, keitou vakarorogotaki tale i Lautoka, baleta ni neitou iliuliu e tiko mai Lautoka. Keitou ni lako mai e dua na kisi se dua na mai Suva, ena lako mai vei neitou iliuliu, neitou iliuliu sa na qai tukuna, tarai keitou na dauniveiqaravi bole. Keitou sa qai dau veitomani vata me keitou dau lai veisiko vei ira na marama era tauvimate. Dau levu na neitou yaya keitou dau kauta vakalevu na diaper, na adult diapers, e. Era dau gadreva me vakabibi o ira sa ra dau bedridden, e. Keitou dau lako me keitou dau lai veitalanoa tu mada ga vata kei ira, me keimami kila me just to cheer them up, e. E ka talei, e. Ni da lako da lai veitalanoa, da lai veiwasei tu, da lai dua tale na tabana, da lai veivakatatakitaki ni noda bula vakayalo. O yau mada, o yau dua na vuli levu vei au na gauna au mai tauvimate kina qo. Baleta o yau sara mada ga vata kei au, au liaci au tale kina na noqu bula vakayalo, e. Au dabe tale, au vakaraici tale vavinaka, ia na gauna au sa toso tiko kina, au mada ga na imatai ni gauna, au vaka mada ga, au a lomatarotarotaka, au vakataroga, Turaga, na cava o yau, e? Na cava me yaco kina vei au? Ia, ni bera mada ya, o yau a sa vuli tiko mai, au a sa taura tiko e dua na vuli, au a caka noqu gender studies tiko. Qai donumaka na gauna au cakacaka tiko, au vuli, e. Qai donumaka na gauna au sa mai tauvimate kina, au mani, au sa vakasukara meu sa cegu na vuli, baleta meu sa sini taura rawa na pressure. Na vuna levu ni noqu vinakata, au a tukuna tiko vei neitou ta, au vinakata meu veiqaravi. Meu dau veiqaravi vei ira na marama, se vei ira na tabagone, na noqu vakanananu, e. Ia, na gauna au sa lako curuma tiko kina, au wasea tiko vei iratou na noqu itokani ko keitou dau lako wavoki tiko ena caka awareness. Au kaya, isa, rairai sa qai o koya beka qo na vuna e vakatara kina na Kalou vei au me yaco kina vei au qo. Baleta meu rawa niu qarava kina na veiqaravi, sotavi kina na veiqaravi au a vinakata voli mo dau cakava. Io. Kila, e talei ni da dau veiwaseitaka eso na ka vaqo, e. Dua na ka levu keda sini kila tu, e. Ni so vei keda na marama vabibi, e, keda na marama iTaukei, e. Na gauna e dau yaco kina vei keda so na ka vaqo, vaka eda dau rere, eda dau tarai keda sara ga vakalevu na rere. Qo e dua na, eda dau rere vaka ga na sele me da lako i bula. Levu na noqu itokani au raica, rogoca ni kila, au qai mai kila i muri ni ra sa ra mai leqa, baleta ni ra sega ni kauta i valenibula na nodra tauvimate, mani vakavuna kina me ra leqa. E so E matai ga ni gauna era rogoca kina, era dro mai valenibula, sa ra mai oti tale e vica na yabaki, sa ra qai lesu tale, qai ra lesu yani ya, sa ra lai tiko ina final stage, e sa sega ni caka rawa kina e dua na ka. Kevaka ni mani vakarorogo tiko mai vei kemuni na marama, na veikorokoro, ke mani ni laurai vavuniwai, ke mani laurai vavuniwai, ni sa tiko vei kemuni na mate oqo, au sa vakamamasu sara ga ni kakua ni rerevaka. Kua vakadua ni rere. Baleta keda da qarava tiko e dua na Kalou levu, o koya na qaitaki keda wavoki ni kevaka keda sa solia kece sara ga vua na noda vakabauta ni da na bula. Ni keda dau tukuna, au sa masulaki, au sa ka, ia ni keda na solia kece na noda vakabauta, na noda vakadeitaki keda ga vei Jisu, sa koya sara ga ya. Ya sara ga sa na qai kauti iko tu. Au sa vakadinadinataka, ko gadreva mo veiwaseitaka yani vei kemuni na noqu itokani marama. Ke mani tiko vei kemuni ni raica tiko ni se so ga na lomatarotaro mada ga ni vinakata se mo ni vinakata mada ga mo ni lai laurai. Ni gole. Ni kakua ni rerevaka na lako i valenibula. Baleta qo ira sa ra tu oti tu, sa gauna qo, sa rogoca ni sa tiko beka e dua na misini, koya vaka vei keimami qo, keimami se donumaka tiko qo na sele, me qai tauri mai na, se lako na icula, me qai tauri mai na dua na tiki ni tissue mai na lung, me qai kau ina lab, e. Ia gauna qo sa tiko e dua na misini, au sa baci guilecava tale na cava na yaca ni misini qo. Na misini qo, koya ni sa cula ga yani, sa lako kauta sara tu ga mai tuba na, ko vaka ga na, kila ko dau lako na mate ni suka. Ko me dau vaga vaqo, io. Ko vaka me tava ga, e? Sa extract sara ga mai tuba dua na tissue ni kaya, sa kau sara ga ki na lab, sa laurai sara na mate vei iko. Kila na ka vakalivaliva, e, sa veisau na gauna, e. Dina. Da vakavinavinaka ni au rogoca tiko ni sa tiko, ia au sega ni taura rawa tiko na kena veivakadeitaki. Ia sa da marau mada ga ni da bau rogoca so na itukutuku vinaka vaya, e, na rawa ni vakarawarawataka na veiqaravi kei na nodra cakacaka e ratou ina tabana ni veiqaravi na tabana ni bula, e. Ka dina sara ga, e, ka dina totoka na ka ni tukuna mai ya, marama ya, na veiveisau ni livaliva, ni mona livaliva sa tu qo, da rawa ni kaya the technological advancement, e, it gets better and better all the time, e. Vakataka ya na ka ni vakamacalataka mai ya, i liu se invasive beka na veisele, ko qo sa dua ga na, vaka ga o laukini ga, sa tauri tale mai na lewena, e. Sa sega ni vaka me se volai davo tale tu na valenisele. Ia, vei kemuni na marama ni vakarorogo tiko mai, au kila ni so vei kemuni ni vakarorogo sara tiko mai na tiki ni gauna oqo, se so beka na wekamuni, ni kakua ni rere, me vaka sa vakamacalataka tiko mai ya o Seramasi. Au tale ga, au a kisi tale ga ni sele, Seramasi, ena vica na yabaki sa oti, noqu se tiko voli mai Viti. Ka tale ga o ni lako curuma tiko, a lako tale tiko ga noqu vakasama, e. Sa lako mai na rere, ni da rogo, mada ga ni rogoca ga na veisele, sa vaka ga me lako mai noqu vakasama, veisele equals mate. E? Na noqu vakasama na gauna ya, e? Au sa qai vakasamataka, e, so ira na vuniwai qo era laki vuli tu me 40 na yabaki vei na university, mera gole mai, mera mai vukei keda. Kila? Ira na vuniwai kei ira na nasi. E a dua na ka tale ga meda veiwasei kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Ni kakua ni rerevaki ira na nasi, se rerevaki ira na vuniwai. Ira qo era na isolisoli ni Kalou vei keda. Soli vei ira na vuku mera rawa ni ra kila na cava mera cakava vei keda, na wainimate mera solia vei keda, se na digidigi ni veisele me caka vei keda. Vinaka vakalevu. Seramasi, vakacava eso ke ra vinakata mera veitaratara yani vei kemudou na iwasewase ena yasayasa vaka-Ra, ena vuku ni nomudou tabana ni Fiji Cancer Society, e mera veitaratara yani vakacava vei kemuni kevaka eso ra gadreva na veivuke? Ena rawa ni qai biuta ga mai na, e tiko na neitou, na veitaratara vei neitou ina iliuliu, neitou Nadi rep, o na marama ni China, o Maggie Ipsleben. Koya dua na ka na tauvimate tale ga, mate tale ga ni cancer ni sucu. Keitou sa dau, dua na ka na neitou vinakata tiko gona, me keitou, baleta sa dua na ka na lelevu ni marama era tu, me ra qaravi, e. Io, vei keitou mada na gauna mada ga qo, keitou se lewe vica tiko ga na dau ni veiqaravi bole, dau so na gauna sa dau lako duadua tiko ga o koya. Ia kevaka mani dua e veitaratara mai, rawa ni vosota, au sa guilecava tale na nona contact na marama qo. E rawa ni inbox ga mai vei au. Donu. Au qai, io, au qai tarai koya ga. Oi, vinaka vakalevu ya, Sera Masi, e? Sera Masi. Dua tale ga na ka au, io, dua tale ga na ka au via vakaraitaka vei ira na marama ko ira na gadreva na veivuke vei iratou na Fiji Cancer Society. Me ra na vakalewe fomu, e, vei iratou na Fiji Cancer Society. Me na qai rawa ni ra na, me ra become a member ni, me na qai rawa ni lako na veivuke vei ira. Io. Me ra register rawa ga. Io. Dina. E tiko vei na fomu me vakaleweni, marama ya? Ena tiko sara ga vei iratou na head office na mai Suva. Oh, io, okay. Fiji Cancer Society, io. Fiji Cancer Society, e? E dua na ulutaga vinaka sara ga tukuna mai o Sera Masi, gadrevi meda register na marama, kevaka e so vei kemuni tiko tale na veiyasai Viti, ni veitaratara mai vei dua e tiko ena voleka ena valenivolavola i Suva, e rawa ni qai email-taki yani dua na kena kopi, me rawa ni o ni vola kina na yacamuni, me rawa ni qai gole yani na veivuke. Dua dina na ka vinaka sara ga ni tukuna mai ya Sera, e? Na veivuke pre-operation and post-operation, e? Io. Baleta na veivuke gadrevi ena yasana ruarua, matai, se bera na veisele dau lako mai na nuiqawaqawa, na rere, e? So you need the support system leading up to operation. Sa oti na sele, sa na gadrevi tale ga na veivuke ena gauna ena gadrevi kina mo bulabula tale mai kina. Sa gadrevi tiko ga vei kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura, mai na Australia, mai Amerika, mai Igiladi. Kevaka ni vinakata mo ni veivuke mai vei iratou na Fiji Cancer Society, sa gadreva, tukuna tiko ga Sera Masi, gadreva vakalevu na adult diapers. Se o ni gole tale ga ina nodratou website, au kila ena tu tale ga kina so na kena itukutuku matailalai na veivuke cava ga eda rawa ni da cakava. Da sega tu ni kila na veivuke o cakava mai ya, kevaka mada ga e sega ni wekada mada ga, ena tara e dua na bula ni dua na marama se dua na turaga na veivuke eda cakava, e. Dua tale na ka o ni vinakata mo ni wasea na bogi vinaka nikua, ni se bera ni mai cava ni daru veitalanoa, sa kamikamica dina na vakarogo talanoa, Sera. Io, au via wasea ga vakalekaleka na dua na ka e yaco vei au na gauna au sa declare-taki kina niu sa cancer free, e. Dua na ka na levu ni noqu marau, e. Sa vakacabora ga vua na Kalou na noqu bula, kau kila ni sa o koya ga sa cakacaka tiko, e. Io. Vei au gauna qo sa, I can say I'm a cancer survivor, au sa, like, more than a cancer warrior. Au se tauri vuanikau tiko qo, na noqu tauri vuanikau, I'm taking tamoxifen tablet me 10 years, e. Sa qai lako tiko qo na katolu ni yabaki. Qo me tatarovi tu ga. Na vuanikau taura tiko, e yadua tiko na dua na siga, me tatarovi tu ga. Io. Au, io, dua na ka na noqu marautaka tiko na, au mada ga vata kei au, vaka au sa qai, daru veitalanoa tiko, vaka sa qai levu mai na ka au vakasamataka. Ia e dina sara ga, e, a lekaleka ga na gauna. Totoka sara ga. Au marautaka vakalevu na veika o wasea, au me raica tiko kina na ivatavata qo, vatavata sara ga ni noda veivakayaloqaqataki, vatavata ni veivakararamataki, e so na gauna so ra masumasu sara tu ga na tiki ni gauna qo, se sa ra masumasu tiko mai na dua na gauna balavu, qo sara beka ga na sau ni nodra masu. Na nodaru mai veitalanoa, era lomatarotarotaka tu kevaka au sele, na ka qo na yaco vei au. Raica qo, na marama eda sarava sara tu ga na tiki ni gauna qo, e lako curuma na sele, lako curuma na chemo, na gauna qo sa cancer free, sa gunuva tiko na mena wainimate, e a dua na siga ena loma ni 10 na yabaki. ena vuku ni tataqomaki se tatarovi ni na dua tale na ka rawa ni yavalata tale beka mai na cancer cells e tiko e yagona. Sa totoka vakaoti, Seramasi, na nomu mai dabe tu vata kei keimami nikua, e dua na ka neimami marau. Au mada ga au luvuci ena marau luluvu tale ga ena nomu solia tu na nomu gauna. E sega ni, da rawa ni kaya, e sega ni lelevu e rawa ni ra doudou me ra gole mai, me ra mai dabe, me ra mai wasea na nodra italanoa. Ia au kila na Kalou ga e veituberi vei kedaru na siga vinaka nikua ni leqa ruarua na noqu mona livaliva e sana qo, e ka taucoko, e tatadredre taucoko, ia a mai rawa tu ni daru veitalanoa na bogi vinaka nikua. Me vaka na ka daru a tatadrataka mai. Solia tale tu qo na gauna vei kemuni Seramasi, kevaka e tiko eso o ni sa vavinavinaka vei iratou na vuvale, tiko tale beka eso ni vinakata mo ni vavinavinaka vei ira ni bera ni mai cava ni daru veitalanoa. Vinaka, da via vavinavinakataka tale ga na isoqosoqo qo na Fiji Cancer Society, kevaka na so beka na dau ni veiqaravi bole se so beka vei ira na vakailesilesi ni ra vakarorogo tu beka mai. Dua ka na noqu vavinavinaka tiko yani ena vuku ni soqosoqo qo, ko mai vakayaloqaqataki au sara kina meu mai qarava kina na cakacaka ni veivakararamataki e Nadi. Vinaka vakalevu na gauna era dau solia tu, na nodratou dau kauti keimami wavoki, na neimami veikauyaki mai na valenibula i vale, i valenibula, na veika lalai keimami dau gadreva, neimami curu tu i valenibula, na itutuvi, na vakamalumu ni mabui keimami, na veika lalai kece sara. Ratou dau solia vei keimami me keimami qaravi kina vavinaka. Dua na ka na noqu dau vavinavinakataki iratou tiko ga ena tabana ni veiqaravi vaqo vei keimami. Vaka tale ga kina vei ira so beka era sema tu kina so na vanua ni cakacaka, ko keimami dau, ke ko keitou dau lako wavoki na caka awareness kina. E lalako era vakarorogo tale tu beka ga mai. Dua na ra dau cau tu mai, na solia tu nodra donations ina soqosoqo qo na Fiji Cancer Society. Sa bau vavinavinaka, gole tale tiko ga ina vakavinavinaka vakalevu vei kemuni yadudua sara na yalo ni lomasoli ena nodra solia tu nodra iyau me gole na ilavo ki na soqosoqo levu na Fiji Cancer Society me keimami qaravi kina na tauvimate. Vavinavinaka tale ga vei iratou tale ga na vakarorogo tale tiko beka ga mai neitou ta. Sa vavinavinaka tale tiko ga yani vei koya. Kila ni sarasara tiko. Ina veitokoni levu, dina ni davo tiko ga na nona davo ni tauvimate. Ia vavinavinaka ena nona dau vakayaloqaqataki au tiko ena vuqa na gauna. Ena noqu lako curuma tu na mate qo na cancer. Ka tale ga kina vei noqu gone yalewa, dabe toka qo e yasaqu, vakarorogo toka. Sa dua na ka na noqu vavinavinaka tale tiko ga vei koya ena vuku ni nona veiqaravi tu vei keirau vaveiwatini ena neirau mai tauvimate ruarua tu qo. Ia, vinaka vakalevu sara marama yani na nomuni ciqoma me daru veitalanoa. Mo rawa ni wasea yani kina na veivakararamataki qo ni mate qo na cancer. Vinaka sara vakalevu. Isa, muduo, muduo, muduo. Vei kemuni na turaga, na marama, ni vaka kina vei ira na noqu itokani ni vakarorogo toka beka mai. Vinaka vakalevu na nomuni solia tu nomuni gauna mo ni vakarorogo toka mai kina ena bogi vinaka nikua. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Seramasi. Vavinavinaka tale tiko ga yani vei, sa cavuta oti mai o Seramasi, vei ira kece na veiwekani eratou gole ena veisiko, e. Veisiko e valenibula, veisiko e vale. Me vaka so ra dau tukuna, so na gauna da kua ni da lomaleqataka na cava me da kauta, da gole mada ga yani, da lai dabe tu mada ga, da veitalanoa, da veidredrevaki tu. Sa dua na bula levu, e? Dua na bula levu. Ya mada ga na veikauwaitaki mada ga. Sa dua na ka levu. Sa qai, ke qai dua toka na buli madrai, se dua na daseni na bani me da lai yadua tu na bilo ti. Se vica mada ga mai na vua ni maqo, ni gauna tiko ni gunu maqo qo. Dua na ka noqu rarawataka tiko na sara e taba ni sara maqo. Au sarava tiko yani qo e Jamani, niu via kana maqo tiko qai sega ni rawa, ni sega ni vo i ke na maqo. Ya sara ga sa rawa ni dua na ka da rawa ni cakava. Kau yani dua na bese ni maqo, da lai gunu maqo tu na dua na ruku ni vunikau, se varada ni vale, se na loma ni rumu ni dua na marama, se dua na turaga tauvimate tiko. Me da vakadewataka tiko ga na yalo ni loloma kei na yalo ni veikauwaitaki, ni na da sega tu ni kila na noda aua kece. So na gauna da ra kaya, sega, na sega tauvi au na ka qo, sega, au na, ena dua tale beka, ia ena yaco mai na madigi, ena tarai keda yadudua mai. Ia, na ka ga sa vakayaloqaqataki keda tiko kina o Seremasi ya, na yalo ni veikauwaitaki. E qo, e tekivu sara ga i vale, tekivu sara tu ga i Jerusalemi. Vakavinavinaka vei na luvemu gone yalewa, vei nomudou ta, vaka tale ga kina vei nomu cauravou, dina ni curumi koya tu na yalo nuiqawaqawa na gauna ya mai QVS, ia au kila ni dua na ka nona na marau ni kila o koya, isa, noqu na dua na marama qaqa. Na nomu vakayaloqaqataki koya tale tiko ga na nona vuli tiko mai QVS. Da qai raica ya na yalo ni na vosa, na vosa e mana, na vosa e veivakayaloqaqataki, dina ni yalo lailai tiko nomu cauravou. Na nomu, na dredre o lako curuma, vakayaloqaqataki koya tale ena nona vakavakarau tiko na veitarogi mai Matavatucou, e. Sa o koya sara ga ya, vinaka noqu marama, na sema tu mai nikua, marautaka vakalevu ni daru mai veitalanoa. Gole tu yani, vakanuinui vinaka vei kemudou kece sara. Kevaka na gole yani Viti, qai lai dua tu yani na bilo coboi, e Voto Levu, sa na totoka sara. Sa donu, vinaka. Vinaka, moce toka mada. Io, vinaka vakalevu, moce toka mada marama yani. Vinaka, moce mada. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara, Seremasi Latianara. Da marautaka na marama qo, marama ni Vanuabalavu, mai na Yatu Lau, solia tu na nona gauna ena siga vinaka nikua me keirau mai veitalanoa tu ena nona mai talanoataka tiko o koya na dredre lako curuma ena kena laurai vei koya na mate qo na cancer, a tauvi koya na cancer ni sucu, laurai e rua na vuce ena sucu ni mawi, na gauna qo sa selo ruarua na sucuna, sa lakova tale ga o koya na chemotherapy, sa bula vinaka tu me yacova na gauna nikua. Qo sa wili tiko o koya na iwasewase ni cancer free, e. Da raica na veivakayaloqaqataki ni nona mai talanoa vei keda o Seremasi, kevaka e rawa vei koya me donuya na vanua sa donuya tiko qo, e rawa tale ga vei keda. Eda kakua ni rere, kevaka da vinakata me da taro, sa tu ira na noda vuniwai. Levu na gone iTaukei era vuniwai sara tu ga na gauna qo. Sega tale ni dredre na vosa vavalagi, da veivosaki sara ga vakaviti, sa tiko vuniwai turaga va, turaga ni Kadavu, vaka tale ga i Vanuabalavu, da marautaka ni tiko na, o ira na vuniwai, ira na nasi, e soli vei ira na solisoli ni Kalou me ra mai veiqaravi ena vukuda. Sa o koya ga ya, au sa vakamoce tiko yani qo mai Hamburg, mai Jamani. Sa oti qo na 10, vosoti au, sa oti qo na 11 ena 6 na miniti ena mataka ni Siga Tabu, vei keitou qo e Jamani. Au sa vakamoce yani vei kemuni, ni veitaratara yani vei Seremasi, kevaka e so vei kemuni o ni vinakata mo ni vakatataro, ni sa moce toka mada. Vinaka. Ka moce mada. Moce.